Divjatfesti fotokonkursile tuli kokku 160 fotot, mida hindas peamiselt professionaalsetest fotograafidest koosnev žürii. Žürii liikmeks oli ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Meil tekis veel üks kord võimalus näha ja aru saada, kui eriline on Tallinn. Ajalooline, kaasaegne, roheline, eriline, teismoodi, et ja see kõik on Tallinn. Ja just võib-olla fotograaf näeb seda kõige paremini. Võidutöö teinud Tatjana Aksionova ütleb, et foto tegi ta pool juhuslikult. Я пошла просто гулять в центр, и я когда гуляю, делаю очень много фотографий. Это на телефон, кстати, снято, никакой там профессиональной техники. Смотрю по сторонам, очень много чем интересуюсь, и ну, в целом можно сказать, что случайно. Просто показался интересным двор, я зашла, а там такое. Даже у профессиональных фотографов мнения очень разделились, все равно выбор победителя – это вещь очень субъективная. Fotokonkursile Tallinn 2020 tulevik juba täna olid oodatud linna tänapäevase taristuga seotud pildid. Need kajastavad linnalike maastike või uute tehnoloogiate kasutamist linnaruumis. Näitus fotokonkursi finalistide töödest jääb Vabaduse väljaku tunnelis avatuks kuni 25. oktoobrini ehk Divjatfesti lõpuni.